Bonjour à tous. Nous sommes ici en qualité de poète et traductrice de l'œuvre de Jane Hirshfield, essayiste et poète américaine, organisatrice du mouvement Poètes pour les sciences. Le poème que nous allons lire devant vous sera lu par Jane aujourd'hui même, aux environs de 17h, heure française, depuis le National Mall à Washington, comme contribution à la marche pour les sciences qui se tient aujourd'hui, jour de la Terre, 22 avril 2017, et ce, dans le monde entier. Ce poème, elle l'a écrit le 25 janvier, 5e jour de la présidence du nouveau président des États-Unis, quand les informations sur le changement climatique ont été enlevées du site web de la Maison-Blanche et que des scientifiques de l'Agence pour la protection de l'environnement, du service des parcs nationaux, du département de l'agriculture, ainsi que d'autres agences fédérales, ont reçu l'ordre de ne plus divulguer de nouvelles informations sur la recherche sans autorisation. À la fin de cette marche, nous vous proposons de nous retrouver, pour ceux qui le souhaitent, à la librairie Transit, au 45 boulevard National, à partir de 17h, pour la lecture d'autres textes écrits par Jane Hirshfield, dans lesquels elle montre son intérêt pour les sciences, les questions environnementales et la sauvegarde de notre planète. Dilia va lire d'abord en anglais ce poème et je ferai la traduction en français. Donc, bonjour nouveaux arrivants, c'est des traductrices d'une poète américaine qui est... Le même poème va être lu aux 17h aux États-Unis lors de la marche à Washington. Donc, vous êtes en direct de Marseille, donc et puis c'est du replay. On the fifth day, the scientists who studied the Je vais mettre de l'autre côté parce que le son est meilleur. or to study the rivers. The scientists who studied the air were told not to speak of the air, and the ones who worked for the farmers were silenced, and the ones who worked for the bees. Someone from deep in the Badlands began posting facts. The facts were told not to speak and were taken away. The facts, surprised to be taken, were silent. Now it was only the rivers that spoke of the rivers, and only the wind that spoke of its bees, while the unpausing factual buds of the fruit trees continued to move toward their fruit. The silence spoke loudly of silence, and the rivers kept speaking of rivers, of boulders and air. In gravity, earless and tongueless, the untested rivers kept speaking. Bus drivers, shelf stockers, code writers, machinists, accountants, lab techs, cellists kept speaking. They spoke the fifth day of silence. Le cinquième jour, il fut interdit aux scientifiques qui étudiaient les rivières de parler ou d'étudier les rivières. Aux scientifiques qui étudiaient l'air, on nous demanda de ne pas parler de l'air. Et ceux qui travaillaient pour les paysans furent muselés. Et ceux qui travaillaient pour les abeilles. Du fin fond du Dakota du Sud, quelqu'un commença à porter des fées. On demanda aux fées de ne pas parler.
et ils furent supprimés. Les faits, étonnés d'être supprimés, se sont tus. Alors, seules les rivières parlaient des rivières, et seul le vent parlait de ses abeilles, tandis que les bourgeons réels des arbres suivent sans cesse l'avancée vers leurs fruits. Le silence parlait fort du silence, et les rivières continuaient à parler des rivières, des rochers, de l'air. Gravement, sans oreille ni langue, les rivières incontrôlées continuaient à parler. Chauffeurs de bus, magasiniers, programmeurs, machinistes, comptables, techniciens de labo, violoncellistes, continuaient à parler. Ils parlaient le 5e jour du silence. Merci à tous. Merci d'accueillir la poésie parmi les rangs des scientifiques. Merci Ada. Merci.